Di sini saya akan menjelaskan tentang prosedur batuk efektif, di mana definisinya adalah latihan mengeluarkan sekun atau dahak yang terkumulasi dan mengganggu di saluran pernapasan dengan cara dibatukan, di mana tujuannya ada 3. Yang pertama, membebaskan jalan napas dan akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik. Yang ketiga, mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Alat dan bahan yang digunakan dalam melakukan tindakan. Yang pertama ada perlat, yang kedua ada handscoon, yang ketiga ada pot sputum, yang keempat ada hand sanitizer. Sebelum melakukan tindakan, kita wajib mencuci tangan 6 langkah. Di ruang ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Apakah ibu bisa sebutkan makanan lain? Nah, ibu di sini saya melakukan latihan batuk efektif. Apakah ibu bersedia? Baik, saya memerlukan waktu sekitar 2 sampai 5 menit. Apakah ibu bersedia? Ibu, saya akan melakukan tindakan ini, tapi tindakan ini harus dalam posisi duduk. Jadi permisi ibu, saya bantu. Nah, ibu, saya akan melakukan tindakan ini. Nanti ibu ikut instruksi dari saya. Nanti tarik nafas selama 4 detik, tahan 2 detik, dan hembuskan selama 8 detik. Apakah ibu bersedia? Ibu, mulai ya. Tarik nafas. Hembuskan. Tahan dulu. Tarik nafas. Ibu, tadi itu adalah latihannya. Sekarang mari kita lakukan untuk mengeluarkan sekretnya. Ibu boleh pegang botolnya. Nah, tarik nafas, tahan. Apakah ibu merasa positif seperti ini atau mau seperti ini? Saya mau berlatih. Baik ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan. Saya akan kembali ke rumah saya. Jika ibu melakukan bantuan, silakan menjadi keluarga atau memencet bel di samping ibu. Sekian video dari saya. Jika ada kesalahan, mohon dimaafkan. Pull your panties down from under you. Em vô nhà thương, em vô nhà thương, em vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.